presidente del gobierno, Juan Negri. Y viene a resistir. Dice, yo quiero resistir hasta las últimas consecuencias, porque tenía todavía, había 500.000 de soldados republicanos tenía. Y sabía que no iba a haber clemencia. Franco ya dijo que no quería, rendición sin consecuencias. Y lo que pasa es que Juan Negrín de la injerencia, Francia e Inglaterra ya declaran el gobierno de Franco como legal. Entonces, el problema de este, Casado, que es el señor que está aquí, el hindú, coronel Casado, que también estaba un poco mosca porque no había llegado general como el general Vicente Rojo. Y a lo menos cuarto me avisa. Y empieza a detener con Chile, ahí estaba el embajador Morla Lee, que le, ¿por qué va a la embajada de Chile? Porque Pablo Neruda, que había sido amigo anterior de Miguel Hernández, pues le dice que le pueden dar un pasaporte o asilo. Pero no le dan asilo y además él también quiere venir a Cos a ver a la mujer y al hijo, normal. José Luis Ferris, escritor, biógrafo de Miguel Hernández, con Elegía a Ramón Sijé, de El rayo que no cesa. En Orihuela, su pueblo y el mío, se me ha muerto como del rayo Ramón Sijé, con quien tanto quería. Yo quiero ser llorando el hortelano de la tierra que ocupas y estercolas, compañero del alma tan temprano, alimentando lluvias, caracolas y órganos mi dolor sin instrumento. A las desalentadas amapolas daré tu corazón por alimento. Tanto dolor se agrupa en mi costado que por doler me duele hasta el aliento. Un manotazo duro, un golpe helado, un hachazo invisible y homicida, un empujón brutal te ha derribado. No hay extensión más grande que mi herida. Lloro mi desventura y sus conjuntos y siento más tu muerte que mi vida. Ando sobre rastrojos de difuntos y sin calor de nadie y sin consuelo voy de mi corazón a mis asuntos. Temprano levantó la muerte el vuelo, temprano madrugó la madrugada, temprano está rodando por el suelo. No perdono a la muerte enamorada, no perdono a la vida desatenta y no perdono a la tierra ni a la nada. Y en mis manos levanto una tormenta de piedras, rayos y hachas estridentes, sedienta de catástrofes y hambrienta. Quiero escarbar la tierra con los dientes. Quiero apartar la tierra parte a parte, a dentelladas secas y calientes. Quiero minar la tierra hasta encontrarte y besarte la noble calavera y desamordazarte y regresarte. Volverás a mi huerto y a mi higuera. Por los altos andamios de las flores pajareará tu alma colmenera de angelicales ceras y labores. Volverás al arrullo de las rejas de los enamorados labradores. Alegrarás la sombra de mis cejas y tu sangre se irán a cada lado disputando tu novia y las abejas. Tu corazón, ya terciopelo ajado, llama a un campo de almendras espumosas mi avariciosa voz de enamorado. A las aladas almas de las rosas, del almendro de nata te requiero, que tenemos que hablar de muchas cosas, compañero del alma, compañero.